Na redu je prilog o eko selu koje je locirano na pjeni od mora. Idemo u Buljaricu, u eko selo Drvljenik. Pogledaj. U mjestu Buljarica na domak Petrovca u zaleđu jedne od najljepših plaža na Crnogorskom primorju smješteno je eko selo Drvljanik. Iako na početku gradnje nije bilo zamišljeno kao mjesto koje će imati turističku namjenu, ovo eko selo danas je jedno od najautentičnijih na tom dijelu naše obale. Htio sam da se primaknem selu, razumijete, pošto svi bježe iz sela. Danas je vrijeme naopako da bježe od zdravog života, o zdravoj hrani, zdravoj vodi. I danas je uvredljiva riječ, kaže seljak, seljačina. Meni je to kompliment. I onda sam krenuo, prvo sam za moju familiju dalju napravio ovo pojedinačno, da ne živim u stanu, da mi se niko ne diže iz kreveta kad dođe gost, nego da svako ima svoju kuću. Jeli da? I onda su došli Česi, to je bilo ljeto, i tražili su jednu od ove dvije kućice, jednu da im izdamo, tamo smo krenuli da radimo, nekih 2007. I Čeh je navalio jednu kućicu da mu izdamo. Međutim, ja nisam hteo. Žena inače priča malo tamo za istočnih zemalja jezik i on je izvadio, možemo li mi za ovaj novac, to je 1000 maraka, da uzmemo kućicu za 25 dana. I ja rekao, kako da ne možete? Hvala Bogu. I onda smo krenuli da se vidjeli da je to prava stvar i da trebaju oni. Dan danas dolaze. Znači, oni dan danas dolaze kod nas, svih 25 dana borave. Oni ovdje su kod nas 25 dana, ali sve obiđu. Znači, 10 dana imaju na more, a ostalo 15 dana obilaze Crnu Goru. Eko selo kapaciteta 18 ležajeva smještenih u 5 kućica izrađeno je od prirodnih materijala, drveta i kamena. Iako u duhu starine sadržaji ovog sela u potpunosti su prilagođeni modernom vremenu. Ja kad sam radio u Švajcarskoj, tamo imali smo jedan kafeteriju koja se zvala Drvljanik u prevodu našim. I to sam ime mi se svidjelo i stalno smo boravili u tom Drvljaniku. I onda u ono vrijeme pitate vlasnik kafane, hoćem li da promeni interijer. To je 80. godina. Ja nisam dobro znao jezik. Pitam moga prijatelja, šta kaže gazda, pa pita, pa što mene rekao briga. Neka menja, to je njegovo koliko sam ja. Ali oni rade prema, jer ja sam njemu gostam. Onaj ko plaća, ko uzima pare, on je sluga. Onaj ko plaća, on je poštovan, pa bio je na bauštelu ili smetljar ili komunalac i onaj doktor. Ono što Drvljanik čini posebnim je tradicionalna kuhinja koju sprema iskusna domaćica Radmila, koja je radni vijek provela kao kuvarica u hotelu Nikšić u Sutomoru. Namirnice za njenu kuhinju nabavljaju se isključivo iz crnogorskih sela, koja su poznata po kvalitetu određenih proizvoda. Vodim računa odakle nabavljam proizvode, onda spremam iz posača, imam pekaru za hleb, pečem domaće hlebove, imam te žitarice, sve sa Durmitorskog kraja, imam heldu, imam raž, imam ječam i sve te žitarice koje pečem hlebove, imam iz posača. Tako da i gosti mi to zahtijeva, u stvari ambijent to zahtijeva, takvu hranu. Upravo takav ambijent. Jagnjetinu nabavljam iz Banjana, isto od ozgo od Nikšića iz Banjana, a piletinu imam isto jednog čovjeka iz Krajbara, tamo Krajina, on drži te tovne piliće i od njega nabavljam piletinu. Vodite računa o tome odakle nabavljate kajmak i sir? Sve s planine od ozgo nabavljam, znači ili sa Žabljaka, s Durmitora, ili iz moga kraja Kosanice i iz Banjana. Drvljanik uglavnom posjećuju stranci iz raznih evropskih zemalja. Interesantno je i to da ovdje borave u prosjeku od 15 do 25 dana.
i svi oni, kaže Radmila, traže isključivo crnogorske specijalitete. U vrijeme doručka pripremam im pite, proje, cicvaru za doručak. Sad, ako gosti zahtijevaju, onda ja to pravim i preko dana, isto i uveče, ako oni zahtijevaju. Pošto to nije neki meni za veče ili za dan, nego obično za jutro, onda za jutro pripremam, kako ne. Pravite i domaće sokove, likere? Da, pravim domaće sokove od šipka, od divljeg šipka, od kruške, od jabuke i od maline. To su ti domaći sokovi koje ja trenutno pravim. Ovo drugo ima to da se kupi, imam gore po tim selima da kupim. Probala sam da bih napravila i od renjka, ali renjaka nemam gdje da kupim i tako da od toga jednu malu količinu sam napravila, 5-6 litara, ali to je prošlo, to nema. Inače se i likere isto tako pravim od šipka, od maline, od višnje, od eto tako. Džemove također? Džemove isto od šljive, kad počnu kajsije, od kajsije. Na trpezi ovog sela može se naći domaća rakija i vino koju sami proizvode. Ja nemam svoju ličnu lozu, ali kupujem vino, za vino kupujem crnički vranac čisti, a za rakiju ovo makedonsko. Dok ne bude dozvoljeno, jeli, to je nama stranci, oni se dive, kad nama dozvoljeno to da radimo, da pečemo rakiju. Ja rekao, ostavim malo, pa kad su oni u septembru koji dođu, mi pečemo, to je za njih velika fešta, da to oni nisu doživljavali, recimo što je nama ovdje dopušteno. Meni prijatelj iguman manastira Pavle Gradište, on me naučio da ovo mlado vino pravimo, to je ortodoks, to nema nikakve primjese, ono je malo i sladunjavo, razumiješ, stari su načinjali pršutu i mlado vino za Božić. Tako da je to vrlo, te dvije stvari su morale da imaju za Božić. Tako i ono tada počinje da zrene, inače sve što je starije, ono je bolje. Nego, pošto je malo toga vina i ne stiže, vino bi trebalo da stigne od berbe do berbe, međutim ovo ne stiže. Ovo sam ja napravio za mene i moje prijatelje, a ostalo vino prodajemo, razumiješ, i imamo čak kupinovo vino, imamo medovinu, imamo ta sve stara. Kaže, jedan moj prijatelj doktor, kaže, ako hoćeš da se zdravo hraniš, hrani se ono što ti je ćaća jeo ili djed. I to je zdrava hrana. Ovo danas, ja prioritet taj, ja ne volim inače tu globalizaciju, nego tradiciju. Anđelići na svom imanju imaju i neobične ljubimce za koje kažu da bi trebalo da budu brend Primorja. Pa ja sam bio bolio, mi smo imali prvo jednu magaricu tu radi sela. Selo ne može biti bez neke, ne može selo imati kučka i mačku, jeli, moraš imati kravu. I onda smo tu Soraju, razumiješ, koja je otuđio čovjek, doveo ovdje, ja otkupio i ona je bila kao, razumiješ, s njom se igrali. Zamislite vi, recimo, kad gost neki Englez iz hotela iz Petrovca dođe i da pita mene, imamo tu djevojku jedna koja zna engleski, da mene pita da li može on da dođe da donese kilo u šangarepe i da 2 sata boravi s Margaretom. I da je češagija. Ja sam na to ja sam samo nasmijao. Kako da ne može, brate, dragi. Njemu je bilo žao, kaže, što nije na početku to, koliko su oni prisni, jer oni žive u jednom gradu, u toj globalizaciji, gdje nikad ne izađu iz grada. Nikada. Jer uđu u avion i lete avionom i opet spušte se u grad i on ne zna ni šta je magare, ni šta je životinja, ništa. I to njih, sve što nemaju tamo, oni traže na drugim destinacijama. To je bio nekada brend, kaže, i ovdje imamo tu
jedno koji kaže, toliko smo siromašni bili kad nismo mogli da držimo magare. Magare tu treba jako malo. Magare su nikada, kod nas barem, nije se davalo su ko konjima i šta ja znam. Magare je doktor i sluga. Ili obratno. S magaretom, uvijek se išlo s magaretom u njivu. Alatku makar nosi, uvijek se donosilo malo drva, a doktor je, što je njezino mlijeko, sve liječilo. Sve liječilo. Taj čuveni magareći kašar, ovo sada, ova gripa i to, za imunitet, ovo je sada, evo mi mu uzemo i dajemo, darimo, mi ne naplaćujemo ništa, ja ga pijem, radi imuniteta, pošto sam operisan od raka i darivamo tamo, pogotovo toj djeci imaju prioritet. Imamo te dvije Balkanke koje dosta su i jednu tu Italijanku koja je čisto za ukras. Razumiješ, to Sorajo je taj zvao, što je, ona je 2 godine, 3 radila na plažu. Dok je bila mala, interesantna, kasnije otuđio i mi smo je posle kupili tako da imamo neku ljubimice. Crna Gora je zemlja koja je, kako Branko kaže, Bogom data za razvoj ruralnog turizma. Sreće je ističe što su sela ostala zapuštena i netaknuta. Sa malo rada, a više znanja, da se može da se zaradi na račun ljepote Crne Gore. Zemlja koja je Bogom data za turizam. Bogom data. Ja radim 3,5 mjeseca i to, eto, malo vina prodajem i to živim godinu dana. To nigdje ne možete. Ja zaradio vani. To nigdje na svijetu ne možete. Anđelići dokazuju svojim primjerom da je spoj poljoprivrede i turizma, sela i grada, tradicije i modernog, budućnost Crne Gore.